Keso kachelang aphan tangka kadure Karbiang Autonomous Council aphan kerap kachohang. Soceng thenta constituency ke parlo katharing tiarong amekar Muniram Singnar Ceklojon Thom Dolong Keso ke pangji non anta memelang. Salona ke parlo Simona Hospital along se kachelang aphan ponno bonta melada ke un elo pusi doktor atumpen thansi nogong an ke ponji aphan si tin khat thurong alang litum along nogong an ke ponji aphan si tame tangka kadure thekte gajok pon thekte delo pusi Keso dera hemasara tumpen pachinipon. Lasi Keso kachelang aphan Karbiang Autonomous Council ACEM Dr. Tuliram Rong Hanglapen. Local MEC kacherong pipia tuma phan nangrap thapusi alang lituma hin pen chuning ripatik rimpon. Langkang pen komol katha report Malong News. Keso pangceng. Keso ke penang aja ding lo. Di. Iking pen dang lok. Kerap emoy na narakom. Keso tirlo. Di. Rasi. Nuke turun aja sih ke Thai rong. Lapen engko koson aja lo keso ta lason kikang aja mai pu keso aja mai. Kikang do potong. Pelang di. Ekebri yonon ta tumbel tungdulu ta undo. Masih. An ke chun elbo. Ya. An chun ma. An ke omong ni cobong lo. Cobong lo ta hojom je dalo ke pok kaju. Non tai pok la ke kang du. Lang jun un ma. Ya. Lang jun. Lang ke jun bong. Ite lason barti barso ke koson. Berarti barso abang ute kang ke lo. Tang ke badi. Ente lason ajo ke koson aja lo. Ajo ta son ta lo. Ajo ka la non jo. Kene hospital dam. Kene park dogai. Isi ta son ta sa. Adio dah lo. Labang so la nangli la keso puthak non nda Karbiang Autonomous Council CM la tanda suseng henta MEC kacherong bipia phan nangli hen pen pilo chuning di pon. Iya. La nangli hen ben hai. Da suseng hen 17 nong suseng henta constituency MEC kacherong bipi la pen da CM tuliam rong hang phan nangli hen pen pilo chuning di pon iko. Chulingri ke tekste. Kadang ke masih berapa kopi mana ni pensong ni. Satu nilang pun asonte ni parpo pun ni ke. Nining watarong. Surai lah.